Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde Japanor tufanor video. Japanor mazé 60 bosór age maijjíl de endilla video ibá, ehón 60 bosór baade abbar maijjé de tufan. Ibá bicí nuksan goijjé, zedún nuksan goijjé, ehón mora sira hodún moijjé de, yíanor honó aijjó hísab duniyailaré no dahá, aijjó bana maijjé de yían dahádde. Japanor zindigir mazé duibar maijjé de endilla tufan. Tóile Allar gozob nazel óite óibo yían engorí óde, yían kéyal goró. Iín añárar nuksan goittó zaiyóre Allar mazé taráre nuksan gorí der de yían. Añárar faidar mazé tarár nuksan. Yían só, duniya agagura zaiyóre no foré, Japanot zaiyóre foredde. Te yar ageu bicí endilla óiye de asé, óiye de táileyo, ebar mazé ibá 60 bosóror mazé, 60 bosór baade abbar óiye de, ya 60 bosór age óil de, ibar mazé korib lakottú aró bicí manúic de asé entekal óiye en hora. Tóile ya ibar mazé abbar hodún óiye no hoódde, hé zolar mazé duniyai iín dóriyo no faittó, baibó hoddúr, dóribo hoddúr, yíane hoóiyo no faittó. Iínor badeyo aró bout video ókkol asé. Ya hoói no faittó de, mane ki hoddúr baibó, hoddúr antas. Yáte duniyawalaye tes hoddúr híin uddá bec ar hom elómor duara zani féle. Étalla elómor bicí zorurot, zanibólla, cíkibólla, ar buzí faribólla. Toi ar ekzonor añáráre nuksan goijjé de, yíanor mazé Allaye keéngorí nuksan goré só. Bodolaor mazé añára yíane buzí indi. Oinno maincé ziyán buzíbo buzók, añárálla yíane bicí behétor buzá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.